Ate Elsie, kaway-kaway. Ke. Bertan, pwede mo yung ganito? Pwede, walang problema yan. Basta takpan mo. Oh! Cholo. Kaway-kaway, anak. Anak, kaway-kaway. Anak. Oh. Ipe lang. Oh. Kaway-kaway. Oy, ingat po kayo. Ingat po. Salamat. Ingat po, sir. Nay. Wala si Ate, sumakit ang ngipin eh. Naka-slow to ah. Okay. May kulang? Sige, sige. Solo.